Titiang Ratu Dwagung Putra. Dwagung Putra. Ais pura-pura kan sing. Kira ngalih gaé. Mémé ajak bapak di pelangkir aja. Ini geledekin kadén sing tunggal kenang. Menyan kadén tu. Bang kadén batu makaput kasur. Saja bohong nih. Kekeknya apa sih? Eh, ada jagalak kena mau maksa. Aja babang, ini babang, ini muka jauhnya harus sih sedang. Nih, klian dinas sangeh calon kurenan gitu. Masih ada jagal alih kesangsot dong. Tuh, Hasan. Cok. Cok sira. Pecok. Oh, ada nak cokordo. Kéné kena adi ada cokordo tuh seling gitu. Eh, kemudian di petang ngoyong tuh. Itu ada yang ragane pang patut. Dong Dewa Ratu, padahal tunian cang di jeroan lek sajan metingtingan. Kadén cang iban cang gedé, dong, gedé nang kencang nyodok dini ini, dong. Sakit titiang Gusti. Padang remang. Inggih, Ratu. Penonton tiang, Ratu. Uling betén kanti ke gunung mererot. Arah. Dija ngrereh mancara driki malih, titiang polih ngaturang ayah mriki, Ratu. Duh. Nggih. Dija ya malih dedané tiang niki. Dija malih niki semetoné, Bu. Sareng puniki manten. Kari di pura. Nggih, Ida sesuunan kari ngluhur, titiang sampun kocap dados ngriinin ten kénten, Bu. Malih jebos aturan mriki, pang ten budal nyanan sira nonton tiang mriki. Nggih, biar ya sareng puniki, Bu, tiang niki. Ampunang makaon nggih, Bu, nggih. Nggih. Oh, kénten ampun patut nggih. Patut tumbasang raga tipat dumun bekelang drika. Ampun, mira kénten becik nah, Ratu. Oh, dedané tiang manten niki ampun seneng. Aduh, tiang ten seneng aturang ayah mriki. Ping kuda ja tiang aturang ayah mriki pasti tiang seneng. Napi malih penyanggra penyambut tetep luar biasa. Ratu, wau rauh tiang mriki, do niki ampun bapak tiang niki sibuk niki do. Do. Becikang, Pak. Oh, mantuk gelas muadat tempeh, do nyanan gelalak luluk gelas. Ada kénten nyan becikné dedané tiang driki to. Oh, ukat tiang drika sampun sapa ring panitia drué. Ratu, icéna tiang kena pepayas drika to. Oh, unteng jit negak drika sampun ijuk istri-istri Ratu, samian istri-istri répot, wénten nyamak gelas, wénten nyamak nari, wénten nyamak kopi, wénten nyamak gula. Makinyukan jitné majalan. Durusang, Bu, ajeng wedang. Nggih. Sanganané nggih. Oh, napi ja iki ana kal tunas? Oh, nah, tiang aturang ayah gumanti kal nunas, ten kénten ja, oh, to. Mangkin di karya agung ampun 6 sasih, sampun lintang tiang polih ngaturang ayah mriki. Mangkin nutugang karya malih tiang ngaturang ayah mriki. Oh, bénjangan sira ja dané tiang madué karya. Karya ring mrajan. Saget niki panabuh tiang wénten nganten, niki pakelih tiang malih pidan kal nganten. Ya guling mangkin ampun amprah mémé. Aduh. Dija tiang ngrereh tan polih kadi ragané, Bu. Kari truna lagut bagus. Ampun dados kelian. Tiang demen, bangga tiang polih nyingak ragané, Bu. Wénten masih sebet. Adi di ampun tua tiang ketemu ngajak pakelih, Bu. Coba mémé kari bajang. Ketemu ngajak pakelih. Bisa mémé majodoh nih. Cangkemné makenyem, basangné bulatan gini, Bu. Masa raga ketemu jak dadong cablak gitu. Aduh. Ada jakti tuh, Ratu penabuh tiang ada. Oh, jak magenep ikan ragané jakti tuh. Niki demen tiang Ratu penabuh kompak. Sepanan tiang ladénin penabuh drué, angkal ampun di gumi seni tuh. Napi malih tukang kendang tiang Ratu tuh. Bagus tuh. Nanging kacamata selem tuh. Uli mara tiang nengok, uli pemedal pun inget tiang kén masa lalu. Kéné betunangan tiang pidan. Bilang nganggur sih tiang nganggon kacamata selem. Petang-petang nganggur sih tiang sing depok sako kaplug tuh. Ya nganggur sih tiangé. Kalau menap. Ya ada kenang apa sing? Ngomong tan bani. Oh, tiang penasaran bana. Nah, kéngkén teka melali mai bilang peteng makacamata selem. Mula ulian gaya apa ulian sing nepukin gitu kenah tiang. Oh, ulian tiang penasaran tiang ngerayu malunan sen. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Ah. Krisik-krisik nyanan menék panggul kendang. Yén panggul kendang ya sing bani, takut tiang. Yén panggul ragané oke lah. Ada jakti tuh, penabuh bagus-bagus, ganteng-ganteng. Ya darahang di ambangannya sedang tajep, sedang mangan. Oh, jak gigis sama ya nabuh, pun jak becik tabuh, pamekas niki tukang suling itu. Yang di dekat di jeroan nih nguang munyin suling Ratu. Sukiap yang tuh. Ulian kelangan yang nguang munyin suling, cén tukang suling tiang niki. Cén tukang suling. Wah, wénten ya suling. Olengi sulingnya. Oh, niki. Oh, lén do. Yén suba nak bagus, ojek kan dua ringgit dia nggak. Padahal pun dua. Kan sulingé, Gus. Kudung apa suling? Oh, besik kan apa suling? Eh, apa suling besik? Lagot cenik suling né. Apa medingan? Oh, ya. Yukti dong. Aduh, dikene-kene nak masuk kan dewek pun tua. Tapi malah napakin penabuh kene ro jag ilang tua to. Jak begitu kan ngerayu to. Niki Pak Keli yang ngerayu, jangan kerajin yang ngerayu. Pak Keli kan dulu nganten. Bayang niki penggelis boleh tunangan aja yang nenek ngerayu. Jadi ngal pun lah tunangan. Contoh. Jero Keli. Dados tiang mataken. Napi perbedaan gedong bioskop sareng tiang? Napi perbedaan? Menghina. Penghinaan lebih kejam dari pembunuhan. Adi nu hidup-hidup dadong membunuh. Salah. Apa perbedaan gedung bioskop ngajak tiang? Kalau gedung bioskop tempat tayangan film. Kalau tiang tayang Jero Kelih. Contoh kedua, mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung Putra. Déwa Agung Putra. Ais pura-pura kan sing nah. Ci sida malu panggul kenang. Nyanang bungut di kapluk. Mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung Putra. Dados titiang matur. Nah, aditan. Eh, sombong raja muda. Raja muda Sancaya Dwipa. Dados titiang mataken. Napi perbedaan wang sareng Cokor Déwa? Adi kapisaga takon. Kan uning, adi belog raja muda. Belog, belog, yang terus terangin, aku belog, belog, yang padahal bagus. Oh, yén sing sedeng panang mau jegut. Perbedaan wang sareng Cokor Déwa, kalau wang masuk di kantong Cokor Déwa. Kalau Déwa Agung Putra masuk di hati saya. Nah, oh. Contoh, di kuangan ngerayu nggih. Nggih. Oh, ya pasti kalian kan cewek. Aduh, ampura Ratu Dané sareng sami Ratu. Niku lanang-lanang pakrimik itu apa aja petang, oh, cablak tok. Nika nak titiang liang-liang aturang ayah mriki. Kemawinan titiang buduh matur to. Pengkayun daden titiange seneng sareng sami ten kenten yo. Titiang dong sampun liang kan bayu ngaturang ayah mriki. Pamekas niki pun timpal tiang Luh Kembung, tawang ten kan. Ternyata cari ibu-ibu driki ya Ratu, rajin-rajin biar cantik-cantik tuh. Rajin ngayah di pura. Ya niki Luh Kembung tan, ka di pura ngerok. Oh, ada nasi kotak, oh, bangun. Ya lakon nebus jeng sun payas nih. Rai, nah, rai, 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 ngiwe. Cek. Angkal boya pesu ni kuluk apa mesrangkap pesu. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene kengken jaten mula sing kena menyingingetin, no. Apa kena menyingingetin, Bin, matakon? Ya, Ratu, ne, suba Luh Kembung nyen kaden ni. Ratu, pelitan bungut itu. Betawang ibu wakal ngayah kebles, ketuang ibu dek gaya kan bisi gelur. Dong, sing tawangi tau, ling duni camba begitu pesu besi aga jadi gitu. Ratu, ling duni anti pal mengocet. Ah, ling duni jadi itu dong. Semua. Nah, yen kita ngoyong, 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 jadi itu malah sang rai. Eh, Ratu, megel ne tuh. Nate, dab-dabang, dab-dabang dewek lo. Usungane. Nah, pang kita suba lo tuh, nyiriang deweke liang, liang aturang ayah lo. Oleh lihat suba luh pesu tabuh apa. Ih, diajak ngebiar, ngebiar lo. Raresna. Pang suba suud mapayas, pang cantik. Oh. Rai. Ai. Nah, Déwa Ratu. Jero Keling. Jero Keling. Niki coba sino mana? Pengambil talan ane niki. Apa orang itu? Makesiab. Nyi ngudiang pragat kesiab-ngesiab ngajak timpal. Saru. Jatene sing kena menyingingetin timpal ini. Pesu ling gelung kori kaden sing lo, ha? Nyen kaden nyi. Kaden nak talanang ngeluluk uling ditu to. Jaten mula seken sing kena menyingingetin. Sing kena menyingingetin. Tak ketuang ibone pang sing lek aden cang mai ben ngatur ngayah. Pang sing lek. Jani cang ini kenyi di astun jelik nyinglah timpal cara cang mai ke pedesaan ngatur ngayah. Ajum dek nah. Ajum. Bener. Ajum pang kengken. Ajum pang kengken man, oh, aliang saih indik kejegegen cange dini. Bih Ratu. Sing joh ngalih saih. Sing joh nyi man ngaliang saih. Uling dini, Pok. Dija to? Liu man ngalih saih. Dija? Itu di alas palo. Ih, nengeng matan. Tuh, madan nak ngajum gitu kok nyi. Sing kanggo. Bih Ratu, dini dija man ngalih saih? Ya, dini di gumin sanggih kewah nyi ngaliang saih. Dengengang mato. Istri-istri konyang cantik-cantik, langsing-langsing. Men? Dini sing man ngalih saih? Men dija nyi dah? Johang bedek. Dija to? Di Jakarta. Di Jakarta? Oh. Iya, laliannya cara di Jakarta nyen. Ada penyanyi yang terkenal. Penyanyi nyen to? Wajahnya cantik, suaranya merdu. Nyen to? Yuni Shara. Oh. Iya, naliannya cara di Jakarta ada madan penyanyi Yuni Shara. Yuni Shara. Yen cang nyen? Yuni. Yuni nyen? Saru. Mara luh pesu. Bengong Jero Keling. Adi apa? Nah, jeng. Ait, gitu tuh. Maksudnya? Cingak uling beten. Uling beten. Cingak uling beten batis. Benah beten mula batis tongos men di duur batis. Di duur batis sing ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Di duur batis bebaong saketan tuh. Amat saru jelema. Cedeng repot ini, ini cek sibuk ngurus duka dan jangan weh. Engen, jadi cang orang ini. Apa? Sing cang lah bagian, sing cang nyakit bagian udah ini repot saja. Eh, dah sombong. Ampunang guguna, Bu. Eh, klamisne bungutne. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang, ampunang gugu. Yen saja bener sing nyakitang bangkiang, dunia nak lek-lek, belum ceno tongos itu ben kedang tiga, pengan di sako nyelelek. Nah, tuh. Pak Haji seger. Hei! Mangaras cacap. Wih, Ratu. Lagi seksi dia. Ais. Oh, mih Ratu. Kengken. Apa? Apa, apa balik? Eh, matiang, matiang, matiang. Sing juari goyang bas keras. Aja, yo. Mererot YouTuber dibuka. Adi sing juari. Ada nekep cunguh dugas cang goyang. Dia berpikir YouTuber. Apa pikir? Yene man ngentut ini ya bon pasti gitu. Sing gitu. Man. Cang pedalem cang nih bapak nih mudang batuk. Eh, mudang batik. Kengken. Bingung rasane. Adi gitu. Takena semetono kaya, weh, weh, weh. Coba, coba cingak, coba cingak. Hah? Ini jelema apa penyumet taluh nih gitu. Yen gitu modal apa nih kalau laki munafik kadaane. Munafik aja. Sekalian jelema ben penyumet taluh kura-kura dari Cina belikan tri 1 kilo. Artinya? Pura-pura bapak tuh menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Tapi cek apa orangnya cang amat sangat bersyukur dan terima kasih matur suksema majeng ring sesuunan dini. Apa mengkata? Endo peman mai ngatur ya, ngayah. Aduh, amat ya. Di subane di kedua kalinya dong Dewa Ratu Rai. Kengken. Sing amat-amat saja liang bayun cang. Apa mengkata? Mara cang kecunduk ngajak Jero Klian. Duh, Déwa Ratu aget, aget cang. Aget cang kéngkén. Né, ba mirip calon cang tawang. Ba ledang sesuunan dina bulan cang nunas jodoh sing kapica. Begitu. Mara tunian, mara neked dini langsung sangrana kén klian dinas. Ratu. Déwa Ratu, truna muda klian dinas. Ganteng. Pada pang seken, Rai. Seken kéngkén. Pokokné cang terus nunas ijo mara kéngkén ya carané pang nyidang cang atep ngajak klian dinas dini. Titiang nunas majeng ring Ratu, Ida Dané sareng sami. Sarengan jebos ngrastiti pang nyidang tiang jangkep ngajak klian dinas. Aduh. Yén sampun mrasidang jangkep tiang sareng klian dinas, setiap ada karya, setiap ada odalan, titiang kal ngatur ngayah ngigel. Ngayah ngigel. Lakon tetep bayah masih. Nah, dong, né ba jelema lobo adané. Dong pas juari né dong Déwa Ratu. Kéngkén. Eh, buta mata. Maksudnya? Sing koreksi diri. Koreksi diri kéngkén cang orahin. Monto ganteng né tuh. Terus? Iya tuh. Yén monto té ganteng cara jero klian, klian dinas. Pastika suba calon. Calonné kéngkén. Atau tunangné cantik, langsing. Men yén kanti kliané nyuang cang kéngkén. Itu kan édan. Édané dija? Itu kan sama dengan ngutang gender nunduk céngcéng. Apa dong? Ngutangané jegég nunduk céléng. Jadi nunduk. Eh, kikisang gedé, Bu, kikisang. Joyo. Ibu setuju apa sing yén tiang ngajak klian dinas, eh? Iya. Matangi dulu, Pak, ya. Aduh, ya bujang ya Pak Klian. Aduh. Ai, aduh. Aksiang jebos majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami yén saksinin mrikiang jero kelih. Pastika sampun pakrimik masyarakat dué makasami. Pakrimik ban serasi né. Niki wau tiang becik madué klian dinas. Oh. Ragané rajin. Terus? Merakyat. Ah, bener. Kreatif. Kreatif, eh? Idah-idah lunga nanteng tremos. Jelema sing nawang lek. Santai, santai, santai. Aja yo. Santai aja. Santai. Jadi kéné nah, singkat kata, singkat cerita, yang sing itu jero klian. Kemudian? Mapan jero klian nu truna. Mah? Pang ada masih ajak mekongan jumah. Nah, iki olah sing ngalin jua yang. Hah? Yén punya, seken-seken jak bareng merintis dari nol. Aduh. Anu gedé dadi klian dinas dini, yang keluar ngalih gaé. Mémé ajak bapak di pelangkir aja. Kemudian yang di pelangkir. Jak jodoh kan sing baang cang ngalih gaé, dah, dah, cek cang ajak dadua kal kerja keras. Nah, sekenang deh, no. Bin bidan rencana kal juang nih. Pang sing énggalan menék berat badan yang bin. Ah? Oh, Ratu sukses. Adi saut Galungan. Banén Galungan juang jero kelih. Adi banén Galungan? Iya, napa, mbok Galungan, aturan masyarakatnya man bé gratis itu. Brengsek, iya. Dong bas juari. Maksudnya? Jero kelih. Juang tiang. Oh? Cangkemné makenyem, basangné bauledan kéné deh. Adi uledan masalahnya apa? Iya, Ratu. Ada jawabné. Apa? Tapi sing raos. Man, dalam hati? Dalam hati. Apa tuh? Magending. Kéngkén. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Aduh, gitu banget. Iya, nyi mula luung seken matimpal ngajak cang, sekenang jero klian jani mumpung nu truna. Yén nyak saja jero klian ngajak cang. Diastun ragané dadi klian dinas man gajih dini. Ah? Orang yén banyak ragané ngajak cang hidup cangé amat sangat sederhana. Sing demen hidup kemewahan. Sekenang. Sekenang nah, sekenang nah. Eh, santai nah, santai. Kenyem nah, Rai. Kéngkén. Cang mara nepukin kenyem né kan langsung anyang-anyang. Ajan kéngkén, carané pang bakat jero no. Ajan aja mungkin ja liu lanang-lanangé dini orang nyi bagus, abedik yang sing ada tertarik. Cutet nih cukup satu saja. Yén tukang kendang nih ngalih, sorry. Eh, sombong lo, ha? Sombong lo, ha? Cang gendot. Aduh, cang gendot. Aduh, sorry kan ngoyong-ngoyong dini lo, Jero. 15 dia nagih ngalih nah. Uling tuni gletekin kadén sing tukang kenang. Menyan kadén tuh. Pang berag kadén batu makaput kasur. Ini mara jelema. Aduh, aduh, kéné nu, pokokné cang sing nyak cukup né kan, Bang. Ini Ratu. Ajan pokokné jeg kudiang jeg pandangan matané pertama begitu menggoda, Rai. Nggih, mangkin tiang matakon dumun Jero Kelih, linggah madué carik. Hah? Yén linggah Jero Kelih madué carik, cocok nuang niki. Adi kéto? Tan perlu ngrereh traktor. Men apa? Jeg niki klalak luluk kang di carik, jeg gebuk carik. Sing nang tletekang jani mbok. Mbok. Mimpi adi mbok bolong, tletekang yang jani beli kéto aja. Astaga. Yén kéné modélé kéngkén ada sing keneh beli gedéné ngajak ia. Astaga. Dalem timpal dong. Maksudnya pedalem, pedalem timpal tuh pedalem tunang nih. Jelas. 11 kutang tau. Dah. Yén tunangan Pak Lian asana sing men apa ngelah pipis, né gudang ngelah pipis. 11 yén nyak saja Jero Klian pas hari pertama pernikahan kita. Jawab, jawab Jero Klian. Undang banjar makejang. Undang banjar makejang. Hah? Satak nampah céléng. Seken jeg samian niki nggih. Samian rauh 11 sané ke pernikahan titiang. Ya, sing perlu ngaba beas kilo, gula kilo, sing perlu. Sing membutuhkan nika jeg raga kan bakta kén blakas nggih. Mangkin Jero Kelih mataken. Hah? Seken mbok agudang ngelah pipis. Kénten nang, kénten nang dong. Seken mbok agudang ngelah pipis. Seken agudang ngelah pipis. Seken, seken kéto nak. Seken. Yén suba seken agudang ngelah pipis, to nak ngelek-lek mai ngalih gaé. Ini ja aja, ini calon, calon soleh-soleh. Cang sing ja ngalih gaé, mai nak uli ajang dot ketemu ngajak ragana, nak cang kenal di Facebook lah tawangi. Jeg binyak to ja yang bangun, ajan jolas jeg Nah, dengan menyuang itu, Bang, nenek bapak gimana? Do menyangan nah. Lakon sekenang né nah. Cek, seken jani kelapadane jalan cang jengah cang ajak mantan cang. Yén mantan cang pidan bagi cang to bebagus ganteng, kéwala né jani né calon cang jauh lebih bagus kén mantan cang. Mana disur ngajak mantan bebagus ganteng? Ingetang niki, sanda di muka niki, jeg penehang nih, penehang nih. Édéngang niki calon lo kumuki, jangan mesti itu jangan sangsot saja bohong nih. Kékénya apa sih? Ada yang galak kena mau maksa. Coba bang nih, coba bang nih, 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 muka jauhnya harus sih sedang. Nih, klian dinas sangeh calon kuranan lo kumuki gitu. Masih itu jangan laleh kesangsot bohong nih. Jelema macam-macam gini. Jani, bejani, beganti payu, serap pengit, jangan dini di sangeh. Man, sama takon malu. Nak kéngkén suud ngajak tunangan pidan. Wangi. Éngkén. Pidan mara kéné potongan cangé. Padahal pis cang kudang juta kadén suba telah. Anggon cang ngibur ukud dan yoné. Apa ja tagih beliang cang. Kija ja tagih melali aja. Genep-genep. Kaplak di tempat ngepukin jegegen kencang nadak cang kalina. Numpang cang mulih nang kéné. Kalina lo. Kalina. Numpang. Agat lo kutang di jalan. Terus? Yén lo kutang di tong sampah dong, bawa banu ke TPA lo. Dong jani ledang saja sesuunané kecunduk cang jani ngajak jero klian di dunia anak pemancang curhat di belakang. Orang cang iban cang sayan tayan patah hati langsung ragan masaut. Éngkén. Dot sanget dong. Hah? Ngiriban jani yang jodoh GE gitu bener. Dong awinan semangat kena cang atur ngayah. Pasti ngipi lah kéné. Beli tiang patah hati tunangan tiang memegedi. Arap mai jenengé tolih. Sing kau bener. Ngajak anak elo alena nibi sanja ia suba kawinan. Bang gening klian dinas. Oh. Tukang kenang né selem né bengong ya. Pasti berpikir. Apa pikiran? Adi duweg céléng itu magending ya. Beli tongosin ja. Kemudian nih. Kejal majujuk nih. Linggih jero gelah. Nah, mangkin, mangkin dumun. Napi karyaang tiang niki? Wédang napi téh? Eh, cang yéh anget gaénang nah. Loh, sing. Man. Ibu-ibu, sira ngaryanang tiang wédang wau. Niki Luh Kembung karyanang wédang. Apa? Ampunang dagingé nu genis. Man apa isiné? Karbit dagingé. Beli tungusin ja tiang dini. Tan ada ajak tiang nutur. Sabilang inget tiang makita ngeling, bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Eh, Nénék, anu. Eh, cang terbayang. Apa? Persis. Cara apa? Cara Rejuna matapuk. Aja. Bodoh nu kén céléngé. Rai. Terus cang makita makan kliané. Mapan bonkahné stroberi. Yén biasané yén tukang kendang tuh pasti karbit yén bonkahné. Ajan yén né cek kadang cang kudiang, cang cocok nyerah, cang seger. Eh, adi bangun jani né nyén ngurus né. Ah, sing tega jero kelih. Amun jadiné baru kian brengsek né. Eh, tuh, tuh. Masa calonné kal bangun cara ngedatkan punya Jepun, Bang. Pang mesra nah. Ratu, pesu manyané jelemané wéh. Awak meno gedéna mun derem. Eh, tukang kendang né kulit selem. Oh, kulit selem. Baik tulungan jebos sing ngidang, lianan ngidang. Naik jolas, eh. Eh, sing seken-seken. Naik tulungan jebos. Mai tulungan jebos, tulungan. Mai nyén konéné kelola satu, dadi kéné anget ya. Dalem. Ah. Dalem jero kelih nak, eh. Mai ngalih. Ten ngidang. Ten ngidang. Ten ngidang nyangkol. Pangkelesan bangsung maan ke. Eh, sing seken-seken naik jolas seken ngidang sing bangun wéh. Batisnya sakit. Mai gos-gos. Pesu manja. Pesu manja, dah. Eh, Ratu. Nang ada setiba jolas ngidang sing bangun wéh. Ada yang repot, ha? Jero kelih perintah, ha? Eh, jadi kéngkén kelemah, cang negak. Bangun. Bangun. Eh, Ratu, jolas cang nunas tulung, Ratu, Ida Dané sareng sami. Dong kéngkén unduk kéné. Adi sing ada bertanggung jawab nang hukum. Iya, ada tanggung jawab. Eh, andina, oh, jolas sing ada bangun. Bos. Nah, seka-seka né nyidang sing bangun né. Eh, nah, jolas tulungin nih, Bos. Pesu manja. Eh, jadi kéngkén, anu nih. Nah. Kéngkén, nih, nih, nih. Nih, ya apa pedih, nih, nih, nih. Nyén kelajak pedih di main lagi mati ya. Betepuk ini. Cang ancet batis yang kagak urus. Tuh, gitu jalan pang mesra. Seken-seken yang nyidang sing bangun ajak dadu, nak ajak dadu. Ih, Ratu. Amat manja jelema. Eh, eh, enggak. Eh, eh, memang. Apa tuh? Pokoknya nemuan itu kasar saja, Nun. Cang pokoknya sing nyak madak, pang sing majodoh aja tuh, Ratu. Ya, mau nyapa? Ya, mau nyapa? Kondén cang anggon tunangan, kondén cang anggon kurenan begitu carane. Saling bebakat cang anggon kurenan bisa jak tentang cang jumah. Jaja satu, jaja uli, yang muda tak kembali. Jaja satu, jaja uli, yang muda tak kembali. Eh, Rian. Engkén. Beja tawang truna pasti sing pengalaman, ya. Maksudnya? Jani ajiné goyang bedik nah. Oh, amat buduh jelema. Negakmu, negak, negakmu. Ilang bebayu ternyata ada ben gantengan. Swastiastu. Calon cang nih. Eh, bukan calon. Calon anggota dewan. Oh. Mriki jebos Bapak. Eh, jang, jang malu. Nah, eh, biasa jelema nih. Né. Né, Bo, né, Bo. Dong dadi kéné potongné, Gus, Gus, Gus. Apa masalahné dadi kéné potongné? Né, Bo, jelema juari kan. Awak kondén kenal suba ngawag-awag. Ajang. Oké, Gus, jak lawan, Gus. Lawan, Gus. Ah, gitu. Eh, dong. Mundur dong, Ratu. Né jelema mata buta né adané nak bagus genjing. Oh. Udah, jangan, jangan, engkau, engkau bener. Mriki jelas, mriki jelas. Aduh, tiga tahun kayaknya cara nangap-nangap nyelepek di punyan jako. Ais. Mangkin titiang nah, bagus genjing adané. Sira dadosné, sira wastané? Eh, cang kenal, cang kenal. Nyén? Cang malunan bo kenal. Eh, nyén adané? Luh kondén kenal bo juari ngawag-ngawag. Oh, menyi. Yé, cang uling pidan bo kenal. Menyi adané? Adan lumrahné. Nyén? Tulalit. Tulalit, eh? Tulang dan kulit. Serius? Ampun. Sira wastané? Sira, Dek. Sira wastané? Cok. Cok sira? Pecok. Oh, ada nak cokorda. Kéné kena adi ada cokorda tuh seling gitu. Nah, kalau kéné, kéné, Cok. Ais. Yang ide terus terang nak jolas, sana kresepang sep munyin yang na. Udah. Eh, semeng-semeng bangunang ragané. Begitu. Langsung ke warungné meli bubuh. Begitu? Yén bo meli bubuh, doné sesep. Hah? Jawab. Apa? Mbok Luh. Hah? Tiang ngidihkin, Mbok. Ngudiang? Bedikin ngamah nah. Sing cara céléng, Wak. Eh, titip pang tas semua asan yang gedenang tas kena, Wak. Toh, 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 toh. Sing jelema ada gitu. Udah tumben tiang buka kéné. Rasa butuh kéné ya wani. Tadi rasa. Jaga cinta. Nah, nah, nah. Jajak ujan ini. Eh, gerang selah. Ya suba jelék menghina ben. Dong mai cang apa banyak, pane patuh jani dong. Bilang kita mangkuan beliné, dengarkan masih ragan beliné. Sadi tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet beli yang mula lengket. Swastiastu. Amat johné, eh, lo, lo. Amat johné drastis sana sadi tuun né. Maksudnya? Ulian jero kelih jani nak umur 17 tahun ya. Adi 17 tahun orangnya. Mendung alo tumbuh kumis muda. Mriki. Mriki nah, mriki. Ah, kebebesan jelema. Gaya, den, Bu. Enggih. Para ngelah kurenan bagus. Pang nyilih cepok, enggih. Iya, kan alus nih dong. Tawangi nah lingsir mara, oh, enggih. Mara desek yang kéné ragane. Apa ya ipian cang di pisan yo. Jadi kéné carané. Enggih. Rayuan sing idang gendingan sing mempan. Mai sing pocol cang ajak nyi mai ngatur ngayah. Ah. Ajak ngatur ngayah tari pergaulan. Nah, pang lebih rame, pang lebih seneng dedane. Apa nih? Ini nak gumi seni. Jangan lanang-lanang akeh, doken je malu pasti dua ngigel. Eh, matiang dulu, matiang, matiang, stop. Eh, apa masalahnya? Apa masalahnya? Engken. Aduh, saing ini. Pang berat kadang adit. Eh, kemudian di petang ngoyong, Bu. Itu edengan ragane pang patuh. Dong Dewa Ratu, padahal tunian cang di jeroan lek sajan medingtingan. Kadén cang iban cang gedé, dong, gedé nang kencang, nyodok dini ini, dong. Man, man, mana besik saya ini. Mé, budakné terus. Ya, Ratu. Kénkén? Pedalem ibuné nyi. Adi pedalem? Matangi jebos, aduh, aduh. Batisné sakit. Dong aing celang batan lo. Gamana, gamana, gamana? Gila dia nak melinggih tepuk pada ngalih. Mriki lah, mriki. Mriki. Kan, kan, kan. Mriki lah, mriki. Ais, ais, no. Amat jejeh né nak to. Pedalem nak truna né nyi. Rai. Engkén? Pedalem né truna né. Adi pedalem? Padahal siteng san bodiné. Men engkén? Mara jemak cang angkat tangan ragané. Apa masalahné? Ampura, Bu. Tiang gelem-geleman. Iseng takon cang gelem apa, Gus? Asam uraté kumat. Eh, jani kéné lo. Dunian kan ada lo tugas di rumah payas di jeroan. Dija? Pak Pecalang. Dija to? Pak Kumis. Ah, dija nunas majeng ring jero Pecalang, Bapak Kumis, durusang. Ngiring durusang, ngiring sareng-sareng aturang ayah. Niki ragané niki. Padahal malu mau ngamprah jogét. Mriki, Pak. Pak Kumis. Ih, aing kimud-kimud deh lanang-lanang itu. Padahal akéh san lo. Ya Ratu, mun niki lemuh niki jogét ya, ada wénten kayun ibing. Engkén? Bebeki lanang-lanang ini. Adi bebeki orang. Ada bongol mara jemak. Jemak ané truna ngelah penyakit asam urat. Nak ulian jejeh. Ya pelih cang nu mitis dadi anak. Nak ulian jejeh. Sekadar nak muani, buakan cang melaib, Rai. Aduh, tuh. Padahal yang dini di gumi seni cek samian lanang-lanang doang masalah tuh. Madé Rai Padinga. Nah, nah, tuh, teh pamekas lo. Adané lantas déwék I Céno galah ngaturang ayah. Ritatkala cara jani ada karya nuntug karya. Diri déwék man ngaturang ayah men kéngkén-kéngkén lo. Liang saja kena jani. Yén dimuni-muni dija alih sebet. Rasa bangga. Maweweh-weweh liang bayu ngaturang ayah. Mapan ping kuda ja ngaturang ayah panyanggra panyapa tetep becik. Nah, saja nyentuh Rai, jeg merasa bengong saja déwék masyarakat dini bersatu kéné. Oh, kayun pegedé, pekenyung nanya. Dong Déwa Ratu. Ané ngranang liang bayu sing jadolén. Men yén cara luh apa né makada liang? Mapan i déwék man, bin mai ngaturang ayah. Nah, tuh, tuh. Disubané ada ané madan nugtug karya sing kéto. Nah. Apa buin lantas déwék dadi tukang sanggra. Ya, Ratu. Man lantas ngaturang ayah, nyanggra para uleman makasami. Dija alih nyi sebet nyén nawang ada salah sinunggil para uleman. Para uleman. Oh, né truna. Saja lantas ento jodoh i déwék amat liang ngaturang ayah man. Nunas jodoh man. Tuh, bedija alih nyi sebet. Ratu, madaya pang saja cara raos luh lo. Tenang, ya dong, Ratu. Babaosan. Sapasira menawi prapti. Né mirib bang para pamedek né malinggih ja, ané meneng ja, mara prasida rauh lo ngaturang bakti lan sang. Jalan.